Narodowe czytanie dzieł Aleksandra Fredry z inicjatywy prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego w Kórniku. Paweł i Gaweł. Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając. Między stoły, stołki gonił. Uciekał, wywracał koziołki. Strzelał i trąbił i krzyczał do znoju. Znosił to Paweł, nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze. Zmiłuj się, waćpan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. Na to Gaweł. Wolność Tomku w swoim domku. Cóż było mówić? Paweł ani pisnął. Wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie. A tu z powały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stuk, puk, zamknięto, spogląda przez dziurę. I widzi, cóż tam, cały pokój w wodzie. A Paweł z wędką siedzi na komodzie. Co waćpan robisz? Ryby sobie łowię. Ależ mos, panie, mnie kapie na głowę. A Paweł na to, wolnoć Tomku w swoim domku. Z tej tu powiastki morał w tym sposobie. Jak ty komu, tak on tobie. Małpa w kąpiel. Rada małpa, że się śmieli. Kiedy mogła udać człeka, widząc panią raz w kąpieli, wlazła pod stół, cicho czeka. Pani wyszła, drzwi zamknęła, a małpa figlarz. Nóż do dzieła. Wziąwszy pański czepek ranny, prześcieradło i zwierciadło, szus do wanny. Dalej kurki kręci żwawo, w lewo, w prawo. Z dołu, z góry, aż się ukrop puścił z rury. Ciepło, miło, niebo, raj, małpa myśli, w to mi graj. Hejże, kozły, nurki zwroty, figle, psoty. Aż się wody pod nim mącą, ale ciepła, coś za wiele. Trochę nadto, ba, gorąco. Fraszka małpa nieciele sobie poradzi. Skąd ukrop ciecze, tam palec wsadzi. Aj, gwałtu piecze, nie ma na co czekać, trzeba uciekać. Dalej w nogi, ukrop za nią, już za panią, tuż, tuż w tropy, aż pod progi, dymi, syczy, parzy stopy. Małpa w okno, brzdęk, uciekła. Że tylko palce popiekła, nader szczęśliwa, tak to zwykle małpom bywa. Osiołkowi żłoby dano, w jeden owies, w drugi siano. Kłem strzyże, głową kręci, a to i to pachnie, i to nęci. Trudny wybór, trudna zgoda. Chwycił siano, owca szkoda. Chwyci owies, żal mu siana i tak stoi aż do rana. A od rana do wieczora, aż nareszcie przyszła pora. Że oślina pośród jadła z głodu padła. Na dziedzińcu przy kurniku krzyknął kogut. Kukuryku, kukuryku, krzyknął drugi i dalej w czuby. Biją skrzydła jak kańczugi, dziobią dzioby, drą pazury aż do skóry. Już krew kapie, pierze leci, z kwoczką uszedł kogut trzeci, a wtem indor dmuchnął. Hola, stała się jego wola. Potem płacą życiem, zdrowiem. Co rzec na to? Wiem, nie powiem. Sowa, głupie wszystkie ptaki, rzekła sowa. Na te słowa, jak i taki, dalej w krzaki miłość własną ma i ptak. Ale śmielszy stary szpak gwiźnie skoczy jej przed oczy. I zapyta jej mość pani, z jakich przyczyn wszystkich gani? Boście ślepi, bośmy ślepi, a któż widzi lepiej? Ja, bo bez słońca pomocy widzę w nocy. Na to odrzekł stary szpak, widzieć zawsze wszystkim smak. To niech luba sowo luba. Możeś mądra, niech tak będzie, lecz twą mądrość kryje cień. A tymczasem słychać wszędzie, każda sowa głupia w dzień. Wiatr i noc. Czemu ty szumisz? Noc się pyta wiatru. Czemu? Bo żyję, dmę w sobie i kwita. Tobie żona jakby nimfa, pod stolinie grochowianka, rejentowi tęga finfa, a mnie zemsta doskonała. Dziękuję.